Dudonan karya mamungkah ngenteg linggih, ngusaba désa, ngusaba nini, tawur balik sumpah utama, padudusan agung miwah segara kertih, sampun kamargiang salami langkungan sasih saking krama désa adat Kerobokan. Kalanturang antuk ngamargiang upacara nyenuk, resi bujana, pangremek, miwah nyinep pinaka dudonan panguntat. Upacara puniki kamargiang ring Pura Désa lan Puseh Kerobokan, Kuta Utara, ring galah semeng rahina Angkara dibi. Upacara nyenuk kamiletin saking panyuun krama Désa Adat Kerobokan. Para pamilet ring upacara nyenuk mapait puniki ngawit mamargi saking Pura Dalem Désa Adat Kerobokan nuju Pura Désa lan Puseh Kerobokan. Manggala prawartaka karya Anak Agung Gedé Ngurah Sujana maosang, pinaka dudonan upacara kakawitin antuk ngamargiang mapasaran sané magenah ring Pasar Agung Kerobokan. Raris Ida Betara Sesuhunan Pura Désa lan Puseh Kerobokan lunga ka Pura Désa lan Puseh Désa Adat Padang Luih. Upacara nyenuk pinaka cihna saking pangrauh Ida Déwata Déwati sané tedun saking kahyangan antuk ngicénin wara nugraha Ida majeng krama sinamian, mangda ring pamargin upacara sida mamargi antar labda karya. Kawéntenan para pamilet nyenuk pinaka cihna saking Déwata Nawasanga, malarapan antuk nganggé busana mawarna sia. Ring soang-soang angga raris negen tebu kajangkepin pala bungkah, pala gantung, asil jagat, sané kadadosang pinaka cihna saking para déwata antuk ngicénin asil bumi sané kaanggén ring sarana upacara. Kaping sida karya mataken, jero sareng sami puniki saking napi? Nah, kasaur antuk saking panyenukan puniki, titiang utusan Ida Betara saking aler Ida Betara Wisnu. Nah, titiang makta mangkin santukan miragi titiang ring Désa Adat Kerobokan, ring Pura Désa lan Puseh kamargiang karya agung. Nah, titiang rauh mangkin wantah ngaturang nyarengin mendoakan dumadak-dumadik karya duéné sida margi antar labda karya. Duaning punika titiang taler wénten atur-aturan katur ring anggén minakadi muputang karya yadnya minakadi sarana bebantenan. Minakadi pala bungkah, pala gantung, wewalungan muang sané pidan. Nah, nika dados pamekas nyenuk puniki wantah maratujon pacang nyanggra dan ngasuksman karya. Jadi saya, napi wastana nyangkepin minakadi kula pali pamargi sané patut kajangkepin malih. Tiosan punika, Désa Adat Kerobokan Anak Agung Putu Sutarja, pinih bangga majeng krama Désa Adat Kerobokan, sané kaempon 50 banjar adat puniki, mawinan karya agung sida mamargi antar labda karya. Dané mapangarsa krama Désa Adat Kerobokan, sida antuk nincapang srada bakti majeng Ida Betara Sesuhunan. Nah, dumugi sangkaning kawéntenan yadnya sané kamargiang ring Désa Adat Kerobokan warsa 2019 puniki, iraga sareng sami krama Désa Adat Kerobokan sida nincapang srada bakti ring Ida Betara Sesuhunan iraga sareng sami, gumanti raris iraga prasida kapaica minakadi kasukertan rikanjekan ngamargiang minakadi swadarma ring kauripan puniki, taler mangda sida raket maket, taler kebersamaan sané sampun sida kamargiang ngawit karya nyantos mangkin prasida tetep kamargiang ring kapungkur wekasan. Karya mamungkah ngenteg linggih, ngusaba désa, ngusaba nini, tawur balik sumpah utama, padudusan agung miwah segara kerti, kamargiang olih krama Désa Adat Kerobokan, sané mamargi salami langkungan asasih, miwah kamiletan panyuun krama saking 50 banjar adat sawewengkon Désa Adat Kerobokan. Joko Andika, Bali.